Meic guayna ruina howlou dat nimei hei, ai mi tuang screen khou tiilou bammei pui hei thow cho samei hei. Hi everyone. Meic guayna ta reyliangmei khou daina thun ku the. Kadai swna atuang YouTube vlog khou zianna subscribe swlou bammei, comment tiilou bammei, like swlou bammei, khamei tei kasing gayna share swlou bammei guay ta daina thun ku the. Kumna asei thu interview tuang video ram mak khe. Kumna important swmei information samei ta the. Heikumna atuang video hei ganvsak rui, heikumna baihmei tuang YouTube channel khou thakuloumei howpui zaeng rui nzianlouna thakulou bammei tei delete swlou dat ro samei hei sa towlou ni pi tuang the. Kalam kiu thu aniu guay rui tat bammei hei kaganv azuh mana kummei tei paisa pidui azuh tingna, heikumna tatna kasiamhlou tuang e. Kummei zaeng khou ruina permission makna video hei sinswlou rio twmei hei nangniw khou salou ni pi tuang the. Kumna thow kummei mei tuang video hei zaucloumei kaguay rui zianlouna share sw kadailou o. Thakulou bammei YouTube channel kapam khou mi tuang video hei guang tang kandiu khang. Heikumna sinsw ni pi tuang nai thei, chakhwang bangc akhat khou contact sw lana, kummei thei alam lana sinswlou nuh e. Heikum makna sa ni sa tow ma, kummei tei kaganv gutna taloumei tuang puat ti hei sa khou, heikumna kaman makmei tiswloumei ta zianlouna mei tei kumlou rio. Kumna YouTuber kaguay rui thay e, tat bammei tuang chaengluan kathuic hei mpeyna kaganv mana tu khang zang khang thay makna, zingbangc azuh zip makna edit sw pi ganv khou, hamei thei chang journey tat pi ganv khou mpeyna ryanrana heikumna struggle swna bam tuang e. Kumna kai khou dungc lana tat pat mak lana, ganv khat tuang video ta copy swna upload swloumei ta heikumna swlou rio. Aniu guay Ruangmei na cham de kumna YouTube community guidelines rule theilayna, heikumna copyright strike azuh ni sw gang nuh e. Heikummei tei sw mak khou nzianlouna concern swlouna video hei sinswlou pu o twmei hei salou ni pi tuang the. Kumna nuh e thei, meic guayna understanding swlouna khat le khat khou cooperation tii kari bam khou samei hei salou ni pi tuang the. Kumna meic guayna khang gaymei tuang cham akhat phungc guang e. Mi kiu thu tabui cho sa e thei atuang next upcoming video hei meic guayna ruina howlou dat nimei hei, ai mi tuang screen khou tiilou bammei pui hei thow cho samei hei mei sa pat ngam e ta mei tuang video hei upload sw ku puni the. Kumna mei tuang screen khou tiilou bammei pui hei mei e twmei nangniw guay guess sw ngam mak ge tei video hei tina nianmeina ku puni. Heikumna meic guayna comment box khou text swlou gay tho. Heikumna thow cho samei hei nangniw guay mei hei sa pat ngam e sa ti tho. Heikumna video hei katumhmei lungc khou gang pan the. Kumna aniu Ruangmei tuang one of the most popular actress akhat the kamei ha. Heikumna meic guayna thow cho samei ta meic guayna ruina kakhan chuyna zauc chuyna katuang pic ti hei zauc chuyna zauc lou kina, nangniw guay comment sw ganglou tho samei nangniw khou salou ni pi tuang the. Heikumna sa chumh pi nungc ta ruina video hei upload sw puni. Kumna mei tuang video gang makpui za khou meic guayna 2K subscriber ti tanglou khang meic guayna khou atuang request the. Kumna nuhmei kam share swlou o, mei tuang video hei gang makpui da khou gang nimei ta upcoming tuang interview ha, heikummei tuang gaymei, mi tei kalun kacha gaymei pui akhat, heikumna mi tuang Dar Rongmei samei tuang YouTube vlog khou gang ban the samei ta meic guayna khou share swlou o samei, nangniw bam khou request sw ni pi tuang the. Kumna mi tuang video ta gang mak san khang meic guayna ta bye bye.